People village eh nang stop bating si kong ru. Oi kayaknya lu ngelatin dia merbaik. Masin kiangam dan bereur menurut dia. Dia pi ya kis ngi pala te kon ngana le dan kam. Ipala literime. Oi la le na do menang step pat nga. Bat I hapsa na so sakatre ni wan ye chu. Ni so kenca api main dengan pahia. Le yu kun ipai hap na ni pala. Na mar la dai shong hayeng lu ni bang na ka. Ngan nirap no ngan ay may pa. Ngan nulis ko siya. Am kun wat le kun ta. Na mar nga dan tang lai ngot ki kun. Na da pimni skol pimni sai. Ngan li belalang ba ipa may. Kun gamrong kun ta. Na mar kin skran ki gari. Oi kin John, fidang kena te menoken ba ay malay fi mo may. Ai. Oi kun gini le pan singirap mo na pasan. Kanang mo ini akan sing ko skol ni. May ipotan nulis pa ba? John kung nam te pesan terus pak. Ngayon igan, iwan rap sa sipla ipotan. Tambay maay inisan. Ipasan jumpi na mari tres mat tres ting. Iyo pun bisa. Ini ka si ben si Yunisa. May nga rungan likay lang berfirma siya may san. Namar la slam ta ngambil likay syuk ngkuat likay siya may san. Lang ngapay. Hai. Pijay tu dah kau. Banlik. Si misan mengarap pintu trap. Misan kita ikliba ipi. Nanlay kay si bet bat imay sa abi mo firma John. Nanlay kay bat imay si bet. Hoy dah. Kado. Ani. Siap Iwan sini. Hoy ken. Ya klan ya kado. Hai. Ya biang ni. Tapi Iwan marwai dulu. Hoy kado ngan nang ikay ikay. Ihap na Di papa jumpi dan sini dulu. Hoy kado idan sali tambah bentak idan sejak katray. Duduk di samping. Nanti kaya nak perlu mah. Hoy to. Dok ni di nak nak siapa? Ni nampak dah kenal pi. Di kan dok apa teng tuan kay sini dia. Tu kau biar pi. Ni dia wah. Ngaruh si bet nomor wan kai si Yun jumpi. Nomor wan nan kami papa jumpi. Oh, kau tak kado. Desa nak buat ni si bet si tema. Abi ulang dah. Nama rujan rudang dan tes. Tes. Yang sawan sa nak akut sekolah rujan. Andi jeng start ujon di kado. Kat buat kai sendiri syu tu kana be bau krekon. Oh, Sim dak ni siya. Sifat hindi lah. Yang mandi sa sipang. Kong kado fidan exam. Anda nak nilai balai tu dok. Oh, ada dah payment pas mo. Ay to. Kado ngambil shop mo. Nama habis teaching dukan. Dia soal si bet dah siapkan duk saya. Mo kado mo kong. To. Terus itu duit si Ben yang sawan kai. Oh, itu.